Mix máak u láak' ku páak. Are you okay? Ma', píisko le kimeno', tu chaj in bak'il. Bul tsole' mix máak oksaj óoltiken. Tu chaj. A dead man took your dice. Are you sure you didn't lose them? Juum. Jach k'a'asa'anech je'ex u láak'o'obo'. I'm sorry. You're right. I'll tell you what. I'll pay very close attention, and if I see Pisco the Dead, I'll ask for your dice back. Jach jaaj ka oksaj óoltiken. It wouldn't be the first time the dead seemed to speak to me. Chéen in wojel juntúul Pisco, cha'an báaxal. In k'áat ka to'ok ti' tin jeel. Le máax toj óolchinta'ano'obo' u káajal u tuukul le yuumtsilo'obo', ts'a'aben jump'éel. Are you Pisco the Dead? Ku páaktal a wu'uyiken. Tak túun ka chaj, máax paktal ilik Pisco. Kimene'ex xan ixi'ik? No. So you are Pisco the Dead. Pisco, u ko'os le yuumtsilo'obo'. I'm Lara. Lara, jump'éel jats'uts k'aaba'. Lara. Ma' kimenechi'. Neither are you. Way, bey, yanil in kimesa'al tin paalile'. Le beetike' bisa'aben wits yéetel le nu'ukbesajo'. Ts'o'okes a bij. Ba'ale'. But you survived. Chéen in wíinkilal. Kimenen uti'al in láak'tsilo'ob yéetel in éetailo'ob. Kin kuxtal yéetel le táak'unesaj ku p'atal teno'. I met a boy who says Pisco stole his dice. Taki', leti' ka k ba'ax jump'éel báaxal ka túun tin náajaltaj. Ma' ya'abal yaan teni'. Ba'ale' yéetel u tsoolal tin náajaltik le bak'il búulo'. What's the game? Tsikbalnen yéetel jo'otúul tojolchinta'an máako'ob. U u'uy a wu'uy u yi'itsatil yéetel a'alten ba'axten che'ej taki'. Bey túuno', kin ts'íik teech le bak'il búulo'obo'. I can do that. Máax? Sáasen. Kin kita'alo'. Hello. Bix a beel ixi'ik? Jela'an in wilik juntúul ich súulul ko'olel waye'. Pisco sent me to speak with you. Ah, Pisco. Uts u lúubul ten. You've seen other outsiders. Chéen juntúul, kichkelem kaachil, uts yéetel yutsil máak, éet yakuntabaj, ba'ale' jump'éel yakunaj ma' unaji', ma' kaamben ku ya'alik, u múuch'kil ichkunesajil Kukulcán. That's awful. I'm sorry. Pa'aten kíimil, kaxen te' Poco. Tu óoxp'éel k'iinile' tin k'amaj le kíimilo', le túun ka tu kaxten le súulul máako', tu wáachen yéetel tu tsaken. Who was he? Ma' in wojel bix u k'aaba'e', ts'o'ok u máan ya'ab ja'ab. Ba'ale' kex xi'ik ka in ka'ayile', yaan kin bin xíimbal te' pukubo' tu'ux yaan u k'uul le cóndor. Tsole' kin molik kukkumo'ob, beyo' ku páajtal u káajal teen. That's a remarkable story. Thank you for trusting me with it. Níib óolal yo'ol a wu'uyiken, Ixik. Tumen máak wa tu táan wiliken? Hello. Pisco sent me. Jach jaaj. Did you say you were cast out for lying? Ma', Ixik, toj jo'olchinta'aben yo'ol in wa'alik u jaajil. Chéen leti' in kebano'. What happened? Unaj in wa'alik ma' in wil mix juntúul ich chu'ulul ko'oleli', mix máak ok saj óoltik u jaajil, mix bik'in úuchij. What outsiders? Pues u nóok'o'ob tsool je'ela' nu'ukul ba'al te'ela' yaan ti'ob, ku ta'akiko'ob kantun. Tin walaj ti' le múuch' kilichkunejsajil yo'olal kantun yéetel tsu'ulul máako'obo'. Toj jo'olchinta'aben yo'ol tuusnajen. Tuus, le kantuno' ti'al leti'ob. Jump'éel k'iine' yaan u yila'al u ka'ap'éelakil le múuch' kilichkunejsajilo'. So what do you do now? Tuláakal luk'esa'ab ten, Ixik, in kúuchil in páajtalil, in kaaba', ba'ale' bey unaj u yúuchulo', yo'ol in wilik mina'an ba'al in bejla'al. And you found one? Bey, ikil in kanáantik le máanilo' tin wáantik le kíimtsil Macuchuco', u chi'ibal ix ajaw Unuratu, u jaajal jala'achilo'ob Paititi. Ma' le u kilichkunejsajil Kukulcán. Tuláakal ba'ax kin wilik, kin wu'uyik yéetel tuláakal ba'ax in wojele' ti'al in wáantik le kuxul ba'atelo'. A worthy cause. Kin túuxtik máako'obo' k óoltik le kantun suuk u taalesik le tsu'ulul máako'obo'. Mantats' ku p'áatiko'ob jump'éelili' kúuchil. Sounds like you're making a difference in a lot of people's lives. Thank you for sharing. It was nice talking with you. Bey xan ti' teen, Ixik. U u'uye', xan ka xi'ikech. Taalech wey ti'al ma' a wu'uyik u juum le noj kaajo'. Ma' unaj u yúuchul kaachil. You one of the outcasts? Bey, Ixik, Chaska. I'm Lara. Pisco sent me. Pisco le kimene', tu túuxtech waye', ch'éejeltabech ti' u báaxalil paatoli'. No, a boy Taki lost his dice. I'm trying to win them back for him. Pisco wanted me to talk to all those who've been cast out before he gives them back to me. Jela'an in wilik ma' tu yóotaj báaxal ta wéetel yo'olali'. He is. A, ma'alob, chéen ku páajtal in wa'alik teche', toj jo'olchinta'aben je'el bix Pisco, luk'esa'ab ten meyaj yéetel tselkunejsa'aben. Ba'ale' ma' yo'ol jump'éel loobilil, yo'ol jump'éel ba'al tin beetaj yéetel je'el in ka'abéetike'. What happened? Techi' yaan a paalal? No. Mix teen, ma' uts óolta'aben tumen lichel. Ba'ale' in xunáalile' anchaj óoxtúul u paalal tsoole' ten u x'a'ansajil tu óoxtúulil. In yaamo'ob bey in ti'alo'obe', ba'ale' tselkunejsa'aben. What did you do? Ookolen, Lara. What did you steal? Jump'éel lechkaalil jade. Why? Ka ya'alaj le utupilo' tu yilaj le lech kaaj ka bino'on éek'xinbal juntúul le tae'. Tu ch'a'aj. Yaan ka'ach u chuukul, yaan ka'ach u tojol chintal. Tsole' chéen chan chuupal, tin wa'alaje' teen cha'ej. In xunáanile' tu jan páaytaj teen le léexkalo', tu púuchaj lu'um ka xi'ikij tojol chintaben yóol lelo'. I'm so sorry. Ma' u lúubul a wóol tin wóolal. Wa ka ka'abéetchake' je'el in ka'abéetike'. Kayara tu cha'aj u nat Sole, bejla'e' uts kuxlik. Tene' bejla'e' u chuuyen Ixchel je'el bix u ka'ansilen in na'e'. In Kayara yaan kin kutal u xíimbalten. Thank you for sharing that, Chaska. Kiara was lucky to have you. Xi'ik teech utsil ixi'ik. Bix a beel ixi'ik? Jach suutsbalche'ob máasa', le llamaso'. Juntúul sakbalche'. Hello. Are you an outcast? Bey xi'ik, bix a beel? I heard you talking about a white capybara. Way, ma' chéen jump'éeli', u jaajile' ya'ab yaani'. Pisco sent me to speak to all those who are cast out. You're a hunter. Beyen bejla'o', ka'ache' kolnáalen, ba'ale' ma' u yuumilen le kuxtal beyo'. Jela'an in wu'uyik in báa, ku náakal in wóol yéetel buka'ajbalo'ob unaj, ka'ach in beetik yéetel ba'axo'ob ku pa'atik in kuxkabalil ka in beetej. Ts'o'oke' tin páataj kaaj, tin kaxtaj in beel. And a white capybara was responsible. Ma', ixi'ik, jun múuch', jump'éel áakabe' oko'ob janal tin kool, tu péepe'echato'ob tuláakal, mixba'al tin beetaj, chéen tin wilajo'ob, tin tuklaj túune', jun múuch' capibaraob, tuláakal sako'ob. Kux túun ka in ts'ono'obe', kux túun ka jáawak in meyajtik kaxe'? So you did it. Jump'éel ba'al jach uts tu beetaj ten tin kuxtal, in yuume' tu tóokaj ten tuláakal, tu tsaj le paasil ti' in kiko'. Ba'ale' ma' kuxinaljeni', bejla'e' aj ts'onen, sak Paimo u ya'ala'al ten. Thank you for the entertaining story, Paimo. Níib óolal ixi'ik. Leti' túun ka tbisaj. Yéet séek a tuukul. U'uyej, u'uyej. Ta wilaj, tin wilaj. Xáankex xi'ike'ex. U'uyej, u'uyej, u'uyintan. Hi, hello. Yaan wa ba'ax uts ta wich? Je'ela'. Ma'alob. Yuumtsilo'obe' utso'ob éet éetel. Ma'alob. Níib óolal ixi'ik. Taakech a wil ba'axo'ob kin konik jach. Hello. Bix a beel, teech Lara, ¿máasa'? Pisco túuxt teech. He did. Morika, ts'o'ok ka teen in wu'uyik a k'aaba' bejla'e', Lara. Le ajkilichkunesajo'obo' ku ya'aliko'ob a k'aaba'. Teech káajes le sáaskunajesilo'. Teech kaxt u jeel kalabchaj cheel. I am. Ma' a wu'uyik a báa jela'anil. Yaanili' u yúuchul le miso'. Unaj k jets'ik. Ka páatal te' beya' wa k jeel chúunul. That's not an easy decision. Ta wu'uyaj Rimac? U yéeya'al u beel yokol kaab. Ma' chéen cha'abili'. Leti'e' uts u lúubul teen. Bey, Lara, ma' chéen cha'abili'. Wa ku jets'ik u kilichkunajil Kukulcán, ku palistik tuláakalo'on yéetel yaan u ya'ala'al le yóol u kanáantiko'on. ¿Ma' wa beyi' Rimac? Leti'e' óoli', ma' tu táan. Le kilichkunajilo' ku beetiko'ob tumen sakajo'ob. Fear of what? Sajak ti' ba'ax yaan táankabil ti' kéexel. Ba'ale' ti' ba'axo'ob sajak táankabile' yaan xan wáay ichilo'one'. Le kuxtambalo'ob leti' le sajakilo', ma' le kéexelo', tumen lelo' mantats' ku yúuchul. Tu ka'atéen náayal in wóol Rimac, le xunáanal míin u k'áat u máan wa ba'ax uti'al u meyaj ti' ich u kaxan. Ki'iki' k óoltej. Níib óolal. Pisco? ¿Ts'o'ok a tsikbal yéetelo'ob, máasa'? I have. Ba'ale' láayli' ma' a na'ate'. They all had hope. Yaan a ts'áaik u jaajil a wóol wa a k'áat a náajalt le báaxalo', Lara. Ma' chéen a láab óolali', tuláakal le tojol chinta'abo'obo' táan u jok'olo'ob táanil tu túumben kuxtalo'ob, kex beyo'. Even you, Pisco. Bey, teno' jach ma'alob a báaxalil patoli' wey Paititi'. Ma'alob ti' le kimena'. Not bad at all. ¿Bix túun tu ka'atéen? ¿Ba'ax ta kanaj? I learned that sacrifice can make your life better. That you shouldn't be constrained by the legacy of your family. You can find your own path. Love is stronger than death. and you need to believe in something greater than yourself. But ultimately, you can't control everything. It's what you make of your situation that defines you. Jach bey, Lara, jach jéechel ta wóol ma' kimenechi'. Tak in yéetel kin tuklike' tu petaj le bakil bulo'obo' tumen mina'anchaj kin táaktik. Ba'ale' ma' leti' le jach in níik' le bakil bulo'obo' beetik u náajal máako'ob u íitsatil pool le aj báaxalo'. I see that now. Ba'ax ka tuklik Yolal xjaatkunsa'an Moreka? She was expecting me. She seemed to know quite a bit about me. Leti'e' ya'ab bajal u yojel ixi'ik. Tu kúuchil u koonole' ya'ab jaats uts nukulo'ob yaani'. Nukulo'ob chéen yuumtsilo'ob kajóotmajil. I saw. Tu ts'áaj teech uts tumen kula'an. Leti'e' suuk u jóok'ol paytíitikil u bin u cha' xookil u koonol. She seemed the most optimistic. Bey leti'. Paytíitik yaan to'on jump'éel tuukul. Juntúul máake' leti' beetik u beel. Ma' tu béeytal k yéeyik ba'axo'ob ku núuchul. Chéen le ba'alo'ob k beetiko'. Jump'éel ba'al unaj u kanik Taki. Jach ma'alob. Thank you, Pisco. I'll bring the dice back to Taki. I found your dice, Taki. Way, níib óolal. Didn't you say Pisco stole your dice? Tuláakal máak u yojel Pisco ku yokol. According to him, you wanted to play a game and you lost. Ma' tu cha'ik in kaaba'axal. U láak' juntéen ka chéet sook in náajale'. Pisco wanted you to know. Ma' leti' le u pulul, le bakil bul beetik u náajal máako', u íitsatil pool beetik. Bejla'e' kéen súutuk in bakil bulo'ob ku páajtal in túuntaj. Níib óolal tu ka'atéen ixi'ik.